ko. Baru boli lah rusak. Honda cik, Honda. Hah? Lamo itu, Bang. Eh, lah, lah. Alah, minyak lah ka abih. Minyak lai. Ah, bali, Diak? Ndak ka boli, Mi, kami nak tolong agak ati. Ah, deh. Honda den rusak. Buliah den numpang biko, bisuak den agiah liak. Lai, lataklah di balakang, bia Ni buka pintu. Diak pai ka ma? Pulang, Mi. Den dari Padang, lah ampia ka sampai lai oto ko, Honda ka bulah. Pulang ka ma? Ka lereng bukik. Lereng bukik? Lereng bukik jauah lai tu, Diak. Baa caronyo pulang, oto bagai ndak ado lai. Den cubo dulu manunggu, Mi, kok lai ka ado. Kok indak ka dicari pulo aka. Iyo, kecek Ni, jarang oto kalau malam bantuak iko, bah. Iyo, Ni. Kalau indak ado juo oto, ka buliah numpang lalok pajak, kecek. Tampek umah Ni ajo lah, jan tampek iko lah lai. Onde mangado Uni pulo dek beko. Ndak baa doh, Uni baduo ajo jamak di rumahnyo. Eh, pulo Uni. Dak ka ma tu? Pulang di sana, Mas. Honda rusak, ha. Manumpang se, Mas. Buliah, buliah. Tapi, Mas mau pulang ka rumah dulu. Ah, tasorah lah. Ah, Ni pulang, Ni. Dari ma, Mas? Malam-malam ko? Dari Pakanbaru. Baliak maantakan kopi tu, balajar. Eh, Jom, naiak awak dulu. Singgah awak dulu ka rumah. Ayo, ayo, naiak, naiak, naiak. Eh, ado tamu tu, Pak. Si Jumi, anak Pak Tamameh. Dari Pekanbaru pulo Jumi dia tu? Indak. Motornyo tangah jalan rusak. Kebetulan ambo liwat. Jadi, samo-samo pulang. Untuang Mas lai lalu. Kok indak, tapaso jalan kaki pulang. Oh, baitu. Duduak lalu, Jumi. Iyo, Tek. Si Sumirah ma, ya? Sumirah lai dalam kamar jo si Neli, Pak. Si Neli anaknyo si Nawar? Indak, Neli anak Pak Ridin, ya. Eh, buek aia pulo, Sum? Aia nan ado nyo, Da. Kalau kue, yo alun babali lai. Isuak bali mah. Jadi, lai namuah Uda makan sadonyo tu? Lai baduo makan. Yo. Eh, apo? Nak tano kan apak di boyo ko tu? Ah, nan bakarajo di batuo Cino-Cino itu. Yo, sudah sumbayang kan minggu, Pak. Minumlah kopi, Pak, jadi minum. Ayo, deh. Ayo, Mas. Ayo, ayo, Jom. Eh, baru tibo? Alah cako lai, Pak. Eh, ma yo motor amak tampak tu? Rusak kalau motor. Dia tinggal ni situ lai. Ah, tu, jo a sampai ko? Manumpang oto Mas Warsito. Untuangnyo iyo lalu, kalau indak, tapaso jalan kaki pulang. Nan ka datang ka, pareso bana onda ang elok-elok. Kok ka usak juo nyo lai, pulang salang jalan kaki. Mukasuik, Pak. Goli talingo den mandanga nan pulang si Jawa, eh. Kini tantu lah utang budi pulo ang ka inyo, den roti ang. Alah salah ni, Pak. Den paralu angkutan. Inyo lai nan manompangan. Kan nak batio. Batio baa, Dang. Sakolah lai tinggi, tapi andiang lah baubah. Andia baa? Bongi baa, Pak, pagi-pagi? Iyo, andiang. Alun juo joleh dang lai. Sia ang, sia inyo. Jarak ang jo inyo tu bantuak bumi jo langik. Ang anak tano meh, urang tapandang sampai kampuang layang bukik ko. Nah, umah tampak duduak si Jawa tu. Ah, indak andiang lah. Dunia kan lah barubah, Pak. Zaman kini ko, jan apak nan digolongan urang rasialis, diskriminatif, atau etnosentris. Urang Jawa nyo atau indak, urang asa nyo atau indak, kan samo-samo urang nyo tu, Pak. Ah, iyo batambah jauah dang panggang dari api tu mah. Urang iyo samo urang, tapi martabat tatap babeda. Lai joleh dang. Urang Jawa nan datang ka kampuang awak ka, tando inyo tabuang di kampuang. Ah, lah tibo nyo pek kampuang awak ka, rotau nagori pulo ka abihnyo. Kan ndak mungkin dang, dah. Indak itu bona doh, Pak. Apak sorang nan bonci ka urang datang ka kampuang nyo. Zaman kini, ma pulo ado bakampuang urang asa isi sadolah. Jan mangecek juo ang lai. Baka tatompuak dengan kapalo ang lai. Olah, yo olah, nak. Kok indak malawan ka apak ang, indak sonang ati ang. Macam-macam. Ampun, ya ampun. Aduh. Tuan. Ah, tolong antaan talua agak 200 ka rumah Ibu Sidah. Ade. Inyo paralu na ari ko ko. Ade. Eh, itu, eh. Malam cako ambo siko, Pak. Nah. Atu, Pak, lai aman-aman sajo. Alhamdulillah, Pak. Tapi kelah roda pocah ciek, tapaso ambo gonti. Pocah manjalang aia tirih tu, Pak. Ah, iyolah. Memang lah patuik lah digonti tu. Lah lamo ndak digonti. Ah, talua, Bah? Lai salamat sampai? Lai, Pak. Cuman langganan-langganan awak tu mintak tambah kalu agak 1.000 labiah lai, Pak. Untuak bilo nyo tu paralunyo? Yo, kiro-kiro 4 ari lai, Pak. Nah, Bah Tarmizi. Lah malang dah, Datuak Marun lah dulu. Datuak Marun dulu? Iyo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bilo tu? Kiro-kiro satangah jam nan lalu. Sabanta iko den lah maagiah tahu ka anak baliau di Jakarta. Atu, Bah, lai sampai? Ka si Leli lah, lai inyo maangkek telepon nan cako. Tapi ka si Johan jo nan lain-lain, indak si Leli ajo nan manyampaian. Den ndak tahu nomornyo doh. Yolah, kito ka situ. Ka rumah Datuak Maruhun ni. Datuak Maruhun maningga. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yun pulo lah dicek, Wan. Tolong anten, Sek. Nan ado oto talua nyo ni. Ndak baa pakai oto talua. Bilah, itu baiaklah. Pakai baju ni lu. Rena. Yo. Lai ma pulo sabun cako kayaknyo kalau kalotaan. Kan ka mambasuah tangan ciek dulu ah. Dek ah, tangan paan nampak pogangan ciek ah, ya. Lo, bia dari itu. Kan iyo kau lah. Mambasuah lampu dulu dari seberang aia cako. Raso-raso tapogang ciek anjiang den. Barek nang masak basuah inyo. Itulah nan tak joleh, Den. Antah inyo baco-bacoan pulo, den tak baa dah. Kalau dek den, iyo nak nomor. Den, iyo nak nomor pulo, den, Mak. Pek kampuang ka surang bini ajo nomor salam inyo. Si Salma di rangan di. Aja ndak ado jantan nan lain dapek dek inyo. Yas, kau kok ka balaki bisuak, ayolah cari urang paiko. Kok urang lua pulo ka laki kau, jan kau sapo-sapo jo den. Kok paralu kau bonti kau bapak, den ndak baa den. Sabanyak ka jantan Parik Nagori kan, agak ciek nak ka dapek. Iyo Andi bona awak ni nak. Ba, kito lo. 13, 18, 23. 23. Game. Lah, simpan lai, nak malawan kalian lah. Kalian menang marang lang. Jan mangecek lang lai. Kalah tigo malam ang kalah taruah mah. Ah, nasib usau nagori awak lai, Madi. Usau nagori a nan masuak tu? Sayo tu basamo tu, ah. Apo tu? Baun. Baun. La ilah. Buan. Jan dibaliak-baliakan juo. Badan Usaho Anak Nagori. BUAN. Buan. Kalau baun tu, baun katiak, baun kontuk, baun durian. Suko ati Amak lah, nan den tanyo badan usaho nagari tu ah. Kini ko tingga miliah sia nan ka mangganti untuak Maruhun tu lai, Luak. Yakin den pasal nan angek sudah iko. Mak Tano meh koreh pulo nak mangganti untuak Maruhun eh. Koreh-koreh sorang nyo ndak amuah doh. Kini nan ka duduak pitu doh, tagantuang sia nan tapiliah. Iyo, suaro nampak iyo borek ka si Mudo Sumadi ka, ka Ibrahim. Ko Ibrahim tu sajo ah salahnyo. Kalau dek den, ndak ado salah deh. Kok usaho, kan lah jaleh kalah Tano Meh. Tapi kan itu nan manyakik dek Mak Tano Meh. Da Ibrahim ndak urang iko dah. Barek ka inyo nan mangganti untuak Maruhun. Kalau pribadi den, urang iko atau urang lua, samo ajo nyo. Ma nan ka tapiliah, ah, itu ajo lah. Ah, kalau itu suai den tu. Salam ciek lu ah. Suai ba, Luak? Antah, lah lupo den. Keluk sajadi bonang, eh. Ulun tuo lai lah gaek. Nan sarancak ah, nan ka jadi katua buan ka, iyo urang nan lah tauji kapandaiannyo. Den indak mampatogak Da Ibrahim bagai ka dah. Den nan lulu sajo pandainyo. Kok dietong-etong bona, dokek lai den ka Mak Tano Meh lai. Tapi kalau urang nagori indak mamiliah inyo, ka baa nan den lai. Itulah moderen caro pikia, Tar. Kok kalian lai ka mandukuang den manggantian mandiang Datuak Maruhun ko, ah? Itu artinyo kalian kok tibo di kampuang, iyo lai mamagai kampuang. Tapi kok tibo di nagori, lah mamagai nagori. Nan agak den lai ciek, Mak. Tadonga dek talingo den, baso si Broin tu ndak taragak manjadi katua buan dah. Kok baitu kecek, ya? Ancak. Den iyo ndak picayo sagenek tiyo ka inyo lah. Kan lai takona lah kalian. Partamonyo datang ka kampuang awak ka, partamonyo kawin jo si Salma, a nan dibawo. Iyo ndak ado potio. Manuruik den, ah, jo suah-suah kotok dah, mungkin suah kotok basolang. Iyo, Diwan, sabansak-bansaknyo urang. Salma tu mungkin diubeknyo. Kan iyo itulah. Ah, kini cubo tengok dek kalian. Kalau indak dek kicuah mangicuah, ma pulo tarunak ayam ka sakodang itu? Iyolah marosai den dek inyo. Kok indak dek inyo tu, ah, mungkin lah tigo kali lipek labiah godang usaho den dari usaho inyo. Kalau dek ang baa ka, lai ka mandukuang den jadi katua buan tu ndak? Eh, baa ka indak dah, Mak, lah. Kan dari cako dek ontok ajo angnyo. Kami lah maota ka ilia ka mudiak. Lai den simak kaji Amak, tamakan bona den. Indak. Kaki den lai pandai duduk sorang. Kaki Ndik mungkin kaki ko. Jan mangecek jo. Kaki den sakik lah yo, Bek. Bialah, ambo antakan ka puskesmas yo. Buliah ndak diubek dek dokter? Ayolah, ayo. Pailah. Capek lah, Wak. Ayo, ayo. Kok tambah sakik. Ayo, ayo. Ha. Ayo, ayo, pai. Eh, pintu itu tolong dibuka tu. Tolong, tolong, capek. lai jadi den jadi katua buan tu bisuak. Iyo ndak ado nan ka jadi pangurus, kecuali iyo urang-urang asli pe kampuang awak ka. Ajak ang, ajak ang umpamo. Pasti masuak. Den jadi bendaharawan iyo jadi tu, Mak. Eh, jan lai. Duo kali duo se ndak ubeh dang. Baa pulo ang ka jadi bendaharawan? Antu ndak ka soto den, Mak, tu den asli urang peko, ah. Masuak, masuak. Jan copek bona maambiak kasimpulan. Tapi ang indak ka den jadian bendahara dah. Kunci gudang ang nan ka mamacik. Jadi tangguang jawab gudang tu den sorang ka ang. Kok itu kecek Amak jadi juo. Itu bana benda ari. Ontok salang. Ha, Pak, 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 dah. Ya, Pak. Mak, tolong, Mak, turunan den, Mak. Ndeh, dek a ko, Yas? Ah, ang bapuan pulo anak den dah. Inyo, inyo. Lah, ngapo? Indak. Inyo. Jan baduto-duto ang lai. Batorang-torang salah. Ang jan mambuek boh. Mangaku sudah. Inyo jatuah surang dah. Sumpah. Kok ka baduto-duto ang, raso dah akibat kalian. Sungguah, Pak. Sungguah, inyo jatuah surang. Yas, inyo babuek surang ko, Yas. Kini ko poyang dek beko. Lah muak den nengok tampang nah. Patah, botak, dek a kaki ko, Yas? Nampak ontok eh kau, iyo situ nan mantak kau. Onde, iyo bona Topik salero apak makan samba lado nan tumbuah yo. Mungkin dek apak lah lamo ndak makan samba lado, nak. Oh, mungkin juo. Apak kan manggaleh tolu baputa-puta Pakanbaru ka awak. Jadi makan di warung terus. Tu, apo, ado tamu di situ. Tolong dibuka. Mas. Eh, Jumi. Ayo, makan dulu, basamo-samo, Jumi. Makan. Jalan-jalan, Mas. Den sudah makan. Den ka batanyo agak sabanta. Jadi, duduak. Apo kabarnyo, Jum? Baitu, Mas. Den ka batanyo, sabonanyo manga Mas jo si Yas cako? Susah den mangecek jadinyo. Iyo, Mas nan malantaknyo. Demi Allah, ambo ndak malantaknyo. Inyo jatuah surang. Kebetulan ambo pulang dari manggaleh lewat mobil gitu. Jadi, ambo tolong. Ambo antakan ka puskesmas. Habis dari puskesmas, antakan ka rumah. Cuman itu adonyo. Tapi manga kecek apak jo Yas ndak bantuak itu? Keceknyo Mas nan maantak. Ambo ndak mangarati doh, Jum. Ndak mangarati ambo. Ambo manolong sajo. Ha, ambo pulo nan disalahkan. Ai, sabana kecek Mas, yo? Lai, lai. Kalau ndak pacayo jo Mas, mari kito samo-samo ka tampek kajadian. Kito tanyo kapado urang-urang nan barado di tampek kajadian. Nah, minum lah. Kan? Yo. Lu mana, Pak? Yo. Tanyo ciek, Ni. Ado. Ado nan malangge ampiang iko cako mani, baa carito sabananyo? Eh, anak gadih nan balobuak cako. Anak urang Bili cako mah. Inyo balobuak surang, den sadang baporak, den sampai jalan, tibo oto. Sudah itu? Urang oto itu nan mambawa ka puskesmas ah. Kan udah itu nan mambawa cako mah, ndak nampak mak. Eh, iyo, lupo den. Iyo, inyo nan mambawa oto tadi cako. Baa ndak ka udah itu ajo batanyoan. Nan jatuah di adiak den. Den ndak ubah carito sabana. Antah iyo diantak dek oto udah kan, antah balobuak sorang. Iyo, nyo balobuak sorang. Joleh bona dek den. Dek den nampak pulo, lah manggangkak-gangkak ah, baru tibo udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sum, tolong kami dibuekan kopi. Jaleh, Mas. Jaleh, Sum. Alah, sakali-sakali minum kopi di siko, di rumah Mas. Di warung cako ndak jadi lo awak minum. Jaleh, Mas. Kami ka pulang. Dek masalahnyo lah joleh, den mintak Mas dapek mamohon kasalahan apak jo adiak den. Indak baa doh. Salah sangko tu soal biaso. Itulah, Mas. Walaupun inyo tu apak jo adiak den, den ndak bisa mangecek inyo tu bona doh. Kalau salah, iyo salah. Tarimo kasih banyak kalau Mas lai mamohon inyo. Ambo maafkan, tapi jan dipikiakan bana. Ambo maafkan. Tarimo kasih, Mas. Dah. Den ka mananyoan ka Uda baliak, nan dulu lah den tanyoan. Are. Lai ka namuah Uda jadi katua buan? Kan itu nan den tanyoan dulu. Tu baa jawek dulu. Dulu kan indak nah, Uda. Itu lah joleh. Iyo. Itu kan dulu. Antah kini ko lah barubah. Banyak urang bakondak, iyo Uda juo jadi calon lah, Da. Kok ka tapiliah atau indak, bisuak pulo dietong. Baru itu, eh. Cubo Uda pikian, kalau Uda manulak, calon nan namuah duo urang ajo nyo, Mak Tan Omeh jo Pak Zukar. Pak Zukar kini lah mulai ragu jo kasehatannyo. Barati calon tingga sorang ajo lai. Pamilihan a pulo namo kalau calonnyo tingga sorang? Kalau baitu tunjuak se lah. Nah, piliah-piliah lah lai. Ndak bisa cak itu, Da. Aturan mainnyo kan ado, harus dipiliah. Ndak bisa itu tunjuak ajo. Oh, baitu. Iyo, kalau Uda manulak, barati panggonti Datuak Marhun indak ado lai. Tu samo arti e, buan indak bakapalo lai. Jadilah. Tapi, tolong kecekan ka urang ka mamiliah tu. Jan den lah dipiliah lai. Itu yo ndak bisa den, Da. Usahoan juo lah. Sabab, korek bana den ka manggantikan Datuak Marhun tu ah. Kalau lai barasil, iyo lai golak urang ka den. Kalau indak, mancibia urang ka sanak goriang juo. Kalau soal itu, iyo ndak pandai den, Da. Lah, Da. Pai den lu. Jadilah. Apak ado, Sum? Eh, indak, nyo pai Padang. Oh, jo sia Sumi ka rumah? Jo si Meli, tapi sabanta lai kami ka pai pulo lai. Baduo nyo tu? Ah, iyo, tu jo sia lai. Jo Uda bagai lah, lah tigo wak. Jan bagolak, Beko. Beko digolak ang Uda jadi supir kami, Beko. Padian se lah urang digolak. Ba, ai mah Dan teh. Iyo, nah serius, Dan? Iyo, iyo serius, capek lah. Tanyo ka si Meli dulu, inyo lah mau balik. Inyo agak malu-malu ko Uda, cek. Jadi. Meli! Oh, Meli. Ah. Da Jumi ka manten awak lai ndak baa? Tasurah Dek Sum lah. Kira gitu deh. Jadi. Ah, banyak tu potang. Alah abih. Oh, lampiang salo. Ah, banyak. Kok, saya ka batambah ndak? Ah, bala ko sini. Oh, kok rogo, iyo naiak saketek. Bala tu? Kiro-kiro 20 rupiah. Ah, cubo pareso lah dulu. Kalau tibo dek den, asa urang kampuang minta tolong, bauntuang-untuang saketek ndak baa. Indak samo jo Ibrahim tu doh. Kalau dek inyo kan iyo, kok dapek inyo kicuah, kicuah dek urang tu. Ha, bajak dah bau tibo tu. Bocor lah ban, Pak. Cek. Ambo lalu. Lah kalah sanang sajo dah. Tolong, tolong, buek malam, Pak. Deh, Pak. Jadi ang tambah tu namanya. Ini kan kian, perlu urang utang banyak nambah tu. Tapi keceknyo baru sadar. Kan itu lah. Jadi juo si Ibrahim tu calon ketua Buan Kar. Lah mandong ni, Den. Rancak deh, nangih saketek. Di padi baa pulo, Diang. Mangango dulu ngku ngecek. Kok soto pulo si Ibrahim ko jadi calon, lah joleh pamilihan ka kalimat pihak ndak barasiah lah. Baa tu? Sia si Ibrahim ko lah joleh samo joleh dek kito. Inyo tu ndak dang awak lah. Kok ka monang saketek. Antah kok magiah-agiah piti tu jonjang kan gaek-gaek tu bali tamakau jo sugi eh. Ah, itu kok lai apo saketek nah. Tapi den dongian inyo re ndak tagak soto tio sabananyo. Eh, Munak. Kono Munak jak itu, den ndak picayo den lah. Inyo ko urang tonang-tonang manyuik, jak manuang buruak di rimbo. Jaguang mudo takona dinyo. Piling kacang nak baisi namo tu, piuah aka nak ngobek. Aka-akanyo ajo tu. Tang kadai, kopi ciek, rokok sabungkuih. Apo nan balapiah-lapiah ko, Nak? Ah, biaso, eh. Kahar e kalau ndak ka mambuuk-buukan sumando, ndak sonang ati. Jumi, lu langsung teh. Udah tu, jangan mangecek. Kini mangaku salam. Iyo bapacaran jo anak Warsito si Jawa tu. Dari ma pulo Apak tahu? Den ndak bisa kicuah-kicuah. Mato-mato den banyak dalam kampuang kan. Banyak urang nan ka malaporan ka den. Jadi nan paralu kecek dek ang. Kalau Apak lah tahu, a juo nan paralu den kecekan lai? Bararti, kan iyo bapacaran jo inyo deh? Kan ndak salah dek, Pak. Ayo lah lingka guang ang. Indak salah baa dah. Kan den kecek juo ka ang mah. Indak patuik ang jo anak supir si Ibrahim tu dah. Eh, mambuek-buek ponyiang jo den ang. Minta maaf lah den ka Apak lu. Indak mangarati den deh. Martabat a nan Apak sosobok kini. Ayolah anak ndak tahu diuntuang ang. Martabat sabagai urang asli pek kampuang ka. Lai juo lai dah. Iyo, alun lai. Dek den martabat, ndak ado hubungan asli ndak urang pek iko. Jawanyo, Batak, atau urang ma e, samo-samo martabat. Ndak awak ajo nan martabat deh, Pak. Iyo santiang ang. Iyo bona-bona santiang ang. Kini baitulah, Dang. Kok indak ang ka manuruik kecek den, bakiro ang dari pek iko. Nan sabana kecek Apak tu. Ang kecek bagorah-gorah den. Ah, kini baitulah. Komen baju-baju ang, bakiro ang dari pek iko. Kok ka babinian jo anak Warsito tu, tasorah jo ang lah. Itu kecek Apak, baju lah, oi malah den. Rencana ang kini ka Jumi? Cubolah den piko lai, Wo. Dak lomah parasaan den, bacokak taruih den jo apak den. Tu rancak bana lai bakawan, Wo. Baa dek saman itu bona apak den, Wo. Eh, dah lah Jumi, dak ado, Wo, maajak-ajak apak ang tu. Siko ketek-ketek dulu apak ang lai bakawan-kawan jo ang. Kini nan partamo tu urang Jawa. Tibo dek den, jan ka babini, bakawan lah bongih, Wo. Malu den juo kadang-kadang, Wo. Baa dek ado apak nan saman itu kini. Andeh, tak dapek den manjawabkannyo. Uda indak manyangko doh, Sum. Apak pikiran sompik model tu bana. Tapi, Sumi indak heran juo doh, Da. Baa itu? Awak kan iyo babeda. Uda urang kayo, tapandang. Sadangkan ayah Sumi indak saman itu, Da. Jan disabuik-sabuik juo itu lai, Sumi. Uda indak sapandapek jo pikia model itu, Da. Awak lahia ka dunia kan samo-samo talanjang, samo-samo lomah. Tapandang atau indak, kan awak juo nan mambuek. Kayo atau indak, nan di ateh nan manantuan. Tapi, Sumi iyo lai sayang ka Uda? Lai, Da. Baa dek lunak ajo lai? Tu baa ndak ah, ka Sumi surak-surakan lai ka urang tu. Eh, jan. Dikobek urang Sumi beko. Eh, bisuak Uda baliak dulu ka Padang, konsultasi jo pihak skripsi. Tu bilo Uda baliak? Agak 4 ari lah. Kadang-kadang dosen ndak lo ado waktu untuak konsultasi. Yo, tapaso lah Uda saketek, saketek. Kamar, Kar. Tunggu ya. Anjiang! Lah, Jang, nan nampak dalam jalan. Sampean tu, talampau ka tangah ampek jalan ni. Ka tangah ka tapi, au tu sanak, ko kampuang den. Agiah kali. Baitu kato bana, apo buek, apo joleh. Eh, malawan ang. Patai tu lah iduang ang ka. Eh, labai gaek batokah. Awas, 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 awas. Setan. Yo bona-bona setan. Kini jo supir-supir bagai, nak soto mancari kampuang kito. Sampai kini sakik jo iduang baru. Kini baitulah. Kalau indak tolok jo nan lunak, jo nan koreh kito laluan. Mampianglah kalian, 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 ado nak dari sia. Kalian je lah. War. Iyo, Pak. Kini bitulah. Nan sudah tu sudahlah. Ndak usah kito papanjang-panjang masalah iko. Malu awak. Asa gaek ka umua. Nan umua je baru batinju. Iyo, Pak. Ambo indak mampapanjang masalah iko doh, Pak. Nampaknyo inyo ndak sanang ati jo kajadian nan bako. Apo nan tapikia dek inyo tu, kito sorahkan sajo bakeh inyo. Mudah-mudahan inyo sadar baliak. Tapi nan awak, jan bapikia sarupo itu pulo. Pabanyak sobar, War. Pabanyak maaf. Iyo, Pak. Ambo jadi malu samo anak bini tu, Pak. Nah, itulah, War. Kito nan tuo-tuo ko ka jadi contoh dek nan mudo-mudo. Ka jadi contoh dek anak-anak kito. Kalau kito nan tuo-tuo ko lah batinju pulo manyalosaikan masalah, tantu tibo di anak, labiah buruak lai kajadiannyo. Iyo, Pak. Kalau jadi itu, Pak. Nah, Pak. Nah, kami pai dulu. Iyo, jadi, Pak. Iyo, di. Yo. Misi, War. Ayo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ya. Bapak mau pulang. Iya, kan? Ya. Ya, iya. Terima kasih, Pak. Aman. Jah, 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 bangun, Jah. HP, HP tu. HP, Pak. Aduh, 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 Jah. Aduh, aduh, Jah. Bakar, Jah. Rumah kita ka bakar, Jah. Bangunkan Sumi, Jah. Bangunkan Sumi, Jah. Sumi di kamar. Aduh, anakku. Anakku, Jah. Sumi, Jah. Selamatkan Sumi, Jah. Allah. Sumi. Sumi, Jah. Aia, ambiak aia. Inyo palawan Mona ka apak. Yo, agak je nampak, molongan ni dah. Suruh jadi apak ko yo rumah. Jadi kan inyo yo nan salah. Jumi, Jumi, Jumi. Jagolah. Jan lalok je lai. Urang lah tambah sakik eh. Woi lah solang oto apak ang. Bawa enten inyo ka rumah sakik. Ma oto, Dek? Mangko dibawa, Pak. Kama? Kecek ka kantua pulisi. Cako siang ko lai sampai kini alun pulang. Manga di kantua pulisi, Dek? Antahlah manga lah dah. Eh, alah. Assalamualaikum. Eh, Jumi, masuaklah dulu, Jumi. Uda lai, Ni, Uda lai di rumah. Ka paralu jo Uda tu. Masuaklah lu, den minum. Bialah Ni, den nantilah beko. Nanti sabanta, Di. Ado Jumi. Eh, Jumi. Apo kaba, Jumi? Mintak tolong ciek, Da. Buah Biani manjadi sakik, eh. Rencana ka diantaan ka rumah sakik. Oto dibawo dek apak. Eh, tu ka mambawa oto tu? Iyo, kalau indak ka pai, Uda. Indak. Uda lai indak kama-kama doh. Bawolah. Masuaklah dulu. Jaleh, jaleh, Da. Ma, tolong ambiak kunci oto lah, ko Jumi paralu oto nyo. Maanta Mak Biani ka rumah sakik. Sakik juo tu, Jumi? Iyo, Ni. Sajak bilo sakik, yo? Eh, pai, pailah copek. Biko lah carito dah. Eh, nanti sabanta ado, Jumi. Sajak bilo sakik juo, Mi? Baru dah, baru tibo. Tibo-tibo sakik di badan angek. Tu kama kau bawa? Ndak ado ubeh ka rumah sakik nan ampiang ni, kama nan ampiang kian bawa. Makan, bah? Ndak amuah makan dah. Ko kunci oto. Elok-elok ambo oto mah, Jumi. Jadi ni, ampoi dah lu ni. Dah. Iyo, iyo, Mi. Elok-elok jalan. Iyo mambuek malu den di kuto kalian, yo. Sia pun nan manyuruah pulo kalian manyolang oto ka Cikurayun, dah? Di ma utak kalian surang-surang? Eh, awak tu ndak bakasontuang, yo. Awak tu sampai kama sajak cako. Nanti bagai lah nan sabonte, kalau nan kacau ndak lamo dah. Nanti-nanti baa. Awak tu sampai kama ma. Ka dipadian samak di bantuak tu. Iyolah, setan kalian. Mambuek malu den. Di ma muko den ka taruih? Kok setan-setan lah, kok antu-antu lah, kami ndak mau tahu. Calon ketua buan yang hendak kita pilih pada hari ini sedianya tiga orang. Yang pertama, Pak Ibrahim Malim Basa atau yang akrab kita panggil Pak Broin. Kedua, Pak Tonomeh. Yang ketiga, Pak Zulkarnain atau yang dipanggil Pak Zukar. Tapi beliau sudah mengatakan mundur setengah jam yang lalu. Jadi calon kita tinggal dua orang lagi. Sebentar, Ketua Sidang. Saya ingin bertanya, apakah dalam pencalonan ini sudah dilakukan seleksi secara bersungguh-sungguh? Sudah, sudah. Proses pencalonan sudah saya jelaskan tadi. Jadi, tidak ada yang perlu kita ragukan lagi. Saya belum puas, Ketua. Ada suatu hal yang sejak tadi tidak disebut-sebut, yaitu mengenai asal-usul. Apakah buan itu bukan lagi badan usaha Anak Nagari Lereng Bukik? Nah, sekarang saya ingin bertanya, siapa Anak Nagari Lereng Bukik itu? Situ ah. Eh, Tar, Bah, itu keluar. Sosak pergi orang, mulai angin pada dalam. Batua. Asal usul lah mulai belum, sabuk. Kalau awak bayang juo je dulu. Mantap. Kalau begitu, acara dapat kita lanjutkan dengan pemungutan suara secara tertutup. Ibrahim. Samo-samo. Ibrahim. Ibrahim. Ibrahim 33, Salome 19. Dengan demikian, Pak Ibrahim Malin Basa atau Pak Broin mamimpin buan salamo 4 tahun mulai dari sakarang. Kurang aja. Kodang. Den manengok Mak Tanomeh kalua dari kantua nagori cako, comeh den nyo. Baa dek baitu? Muko ka itam ah, dek manamongi. Badannyo gigia-gigia. Untuak sakik jantuang. Kok sampai jatuah, tantu baa tanggap kaluarga ko, Wak? Lain baa. Disangkonyo den bunuah tu. Mungkinnyo, dek Mariana lain urang, ah. Nan indak bisa jadi iyo, katonyo. Padiam sajolah. Nan Udang kan lai indak soto mambunuahnyo doh. Yo, tapi kok diizinnyo dek Kak Salma dulu dah, den kawin jo Iyas, mungkin ndak itu bongehnyo Mak Tanomeh ka awak. Ah, jan mangecek jo ang lai. Indak den sorang nan manogah ang kawin jo inyo doh. Mandiang apak, amak kan manogah ang juo mah. Iyo, Di. Lah kasadonyo manogah. Iyo, kok ang tanyoan ka bupati tiko itu, mungkin ditogahnyo pulo ang kawin jo inyo agaknyo deh. Yo, bupati? Iyo, baitulah kiro-kiro. Si Iyas di dak jauah beda jo amak ah, si Mariana di deh. Bak pepatah urang tuo mangecek neh. Aia tuto natok kama jatuah dek ang kok indak ka palimbahan. Tapi Iyas labiah rancak dari Tek Mariana. Rancak baiaklah. Tapi kalau parangai mambuek urang susah, a guno dek ang. Lai takona dek ang sabulan nan lalu. Katiko nyo jatuah dari onda mah, eh, dikeceknyo Warsito nan malantaknyo. Parangai samana namo cak tu tadi. Assalamualaikum. Salam. Pulang, Wan? Iyo, Pak. Ah, kanyanglah makan samo-samo. Eh, Wadi. Eh, Wadi. Mak, Wadi. Pulang lai. Mak, Wadi. Dia lah den taraso den cik Pak Wali. Ah, tu, Wadi. Ndak, Pak Wali yo soto nak manyadari Mak Tanomeh. Nan calai inyo di kan komodo Pak Wali. Lai tu, Madi. Tapi masuak-masuak dia raso ka Tanomeh ka sumondo tu. Tapi dek inyo tu cupak sabalah, ndak amuah diisi. Yo kan ndak amuah diisi. Kok sompik model itu je pandang awak ka urang pandatang dia. Sancua kampuang awak. Kalau pandapek ambo, ndak sado urang datang tu nan busuak doh, Madi. Macam si Buraim sumondo Madi tu, sampai kini alun nampak doh buruak lai. Inyo tu nan patuik diagiah namo sumondo niniak mamak. Pagunonyo dek urang. Ya, ambo kini namonyo kan lah tapiliah jadi ketua buan. Iya, iya, iya. Jadi, ambo punyo usul Pak Wali kini ko, kok kito undang gak sakali urang rantau. Ah, kito mintak lo pandapek-pandapek inyo untuak kamajuan buan awak, ke? Eh, itu memang ide nan rancak tu lah. Ah, iyo tu. Sia tu? Wali! Manga rami-rami? Kami ka protes. Hasil pamilihan anggota buan patang indak sah doh, harus dibatalkan. Eh, indak sah baa ko? Kan den lah manyampaian dalam rapek, buan ko adolah badan usaho anak nagari. Ma nan anak nagari? Iyo urang asli di siko, nan bapandang bakuburan, nan basasuak bajarami di nagari ko. Itulah kaliru Mondo bapikia tu. Nagori ko masih Indonesia ko. Ndak bisa Mondo maambek-ambek urang. Eh, indak baitu doh, Wali. Kepentingan kito harus didahulukan. Jan sampai jalan dialiah urang lalu, cupak dialiah urang manggaleh. Ndak bisa baitu doh, Mondo. Ondeh, iyo kacewa den, Wali. Den sangko Wali lai ka mambela den. Wali kan si Mondo den, ndak? Iyo, bini Mondo tu kan adiak den. Ah, kan joleh dek Wali tu. Nan salamo ko, kan den nan manolong Wali. Tamasuak masalah kauangan. Tasosak-sosak Wali, pitih den nan kalua. Iyo. Ha, kini bontuak indak paguno dek Wali. Labiah picayo Wali ka urang iko, paja antu balau ko ah. Elok-elok, Mondo. Iko kantua den ko, Mondo. Kantua ang baiaklah, den patah batang iduang ang ko. Alah kalian, nak pakai adat pulo kalian. Ancua! Ancua sadonyo! Ancua! Lah sado pulo nyo manciriak rumah den! Ancua! Alah! Untunglah cepat Bapak bawa ke sini, sekarang sudah tidak apa-apa lagi, tapi belum bisa Bapak bawa pulang. Boleh kami ambil? Kalau sekarang belum bisa, Pak. Tunggu 2 hari lagi. Kalau begitu, terima kasih, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai wali nagari Lereng Bukik, saya sangat berharap Saudara Ibrahim, atau yang kita sebut sehari-hari dengan Buraim, bersama para pengurus terpilih lainnya, dapat menjalankan tugasnya sebagai ketua Buan Sejahtera Bersama Nagari Lereng Bukik ini. Hendaknya, selama beliau-beliau duduk sebagai pengurus, banyak kemajuan-kemajuan yang dapat dicapai, sehingga Buan yang kita cintai ini benar-benar dapat meningkatkan pendapatan nagari Lereng Bukik ini. Demikianlah sambutan dari kami. Banyak maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya adalah pelantikan pengurus-pengurus Buan Sejahtera Bersama yang diketuai oleh Bapak Ibrahim oleh Bapak Wali Nagari. Bapak Ibrahim beserta pengurus-pengurus lainnya dipersilakan maju ke depan. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini, kami Wali Nagari Lereng Bukik secara resmi melantik saudara-saudara sebagai pengurus Buan Nagari Lereng Bukik ini. Terima kasih. Selamat, ya. Sekali lagi selamat. Maafkan kesalahan-kesalahan selama ini. Lah dari dulu tu namo den maafkan. kesaksian Inspektur. Paralu nan nampak ko, Komandan? Iyo, Pak Wali. Kami lah mandapekkan bukti-bukti tentang pambakaran rumah Warsito. Otak pelakunyo ado di siko. Kami mohon permisi Bapak Wali untuk melakukan penangkapan. Silakan, Komandan.